Chipete lenye pepa sendiyalikhila ngiyamgudluza ndiyamsusa sendiyamgila elabantwana short and dance bayamfila yes asishintshe ipecha asishintshe ichaps yakhila dabe ndiyithatha elaxesha very lula ke mna susa yonke into ingadi sentshukhula esintshoke izityalo in the garden ziyakhula you wanna know the name ke sali nguye kumabuza yes sinathi so uyabona kule great game sesiyakhula ezinye irapper ebezletha sisiyazibusa abalele ulraza apho bayakhuma izulu laduduma MK asingozuma igama ke sisouls we trying to with the goals trying to send shonshana kula bag enyani yothi basiyaphuta siyakhula egqibeleni ngakudlala ukhetha manje tyhini uselele ngaphakathi ingathi le game sisigala nomsesingena phakathi ovayile phakathi ispeed singaka oyos kanani sebancane ke banyana setrapper ke apha kodwa nixa kobola senza inacha ndiyazi no yasala islide shuru kathi sizikuru babutha ntoni ngoku sisivunguvungu ngeno bani tep indololwane ungibanga nekabane repaso ifuze bani ngoba basenemali zithuthi zengekane nantoni zinayiplani njengomsinda zinayinekani style nikubhatalwa as rap senze nikhala yabona xa sesidlala kuyaqala bazali tu udansa ke nusu basop ke wena bro yaboxe basadla lapha asi serious like gugu yabo ukhokho bani jejebi indololwane ezasebhaye mambozayo zizili zengekane sonitshintshe sedekade yeseseka abantu sisapheka stand pen masapheka sebhani flows delicious yasisani flows zezisikazi what is spicy check what is spicy nini masi get angazi next time uzawuyazi eziflow ngezasekhasi iflow ezikhuphe isiglass iflow ezinkali isikasi ziqhuba sikhupha igasi man iflow sikuzomakazi basibonze zinjakazi I know kind of duru sithethlwanyana sinyamakazi we trying to put food in the table in the central the move zonke ezi black label trying to be central nathi trying to be able senza yonke into fethu be reasonable ungacinga ezi